Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕстӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Йӕ ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн ӕнустӕм. Хъаныхъуаты Ремзийы номыл баконд ӕрцыд сквер. Хорз уавӕртӕ Абхазы реабилитаци рацӕуынӕн дыууӕ бӕстӕты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадты министрадты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. 12 апрель космонавтикӕйы бон куыдӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы та. Нӕ паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕуы Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд. Уым хайад райстой Хуссар Ирыстон, Уӕрӕсе, Гуырдзыстон, Евроцӕдис ӕмӕ ОБСЕ-йы минӕвӕрттӕ. Фембӕлды фӕлгӕтты та дзырд цыд Знауыры районы Уистайы хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы блокпост сӕвӕрдта, уый фӕдыл. Нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг Коцты Егоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фарсты фӕдыл нырма скъуыддзаг ницы ӕрцыд. Достаточно сложная ситуация. Конечно, Южная Осетия в самом начале этого кризиса, в самом начале дестабилизации этой обстановки предлагались очень конкретные решения по разрешению этого кризиса. Но тогда грузинская сторона навстречу не пошла. Хотя этот вопрос можно было решить и к нему больше не возвращались бы. Но политическое руководство Грузии тогда приняло другое решение и не пожелало решить этот вопрос сразу. А сейчас ситуация уже находится совершенно в другой плоскости и ведется поиск решений. Но, как я уже сказал и повторю еще раз, для Южной Осетии другого решения быть не может. Пост должен быть снят и выведен с территории Республики Южная Осетия. Алыварсонӕй хъахъхъӕдта Хуссар Ирыстоны цымыдистӕ Турчы ӕмӕ йӕ ном нӕ ферох уыдзӕнис фӕлтӕртӕй. Ирон дипломант Хъаныхъуаты Ремзийы ном сӕнусон кӕныны нысанӕн нӕ горӕты байгом сквер. Церемонийы хайад райста Турчы делегаци дӕр. Цхинвалы сквертӕй сӕ иуы рахуыдтой Хъаныхъуаты Ремзийы номыл. Бирӕ азты уый уыд Хуссар Ирыстоны хӕсбарджын минӕвар Турчы. Уый ӕрмӕст минӕвар нӕ уыд, фӕлӕ ма активонӕй хъахъхъӕдта ӕмӕ пропагандӕ кодта ирон адӕмы цымыдистӕ. Ремзи амард 2012 азы. Ам ӕртымбыл стут иугӕр ахӕм бон. Къӕвда уары, фӕлӕ уӕддӕр басудзут, ӕхсӕвӕн бон бирӕ уӕд. Абон стыр бузныг зӕгъӕм нӕ горӕты администрацийӕн. Уый сӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ ном ссыд вӕрд мӕнӕ рӕсугъд кӕртыл ӕмӕ сын стыр бузныг алкӕмӕн дӕр, чидӕриддӕр ыл бакуыста. Медойты Дмитрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ Ремзи алыварсонӕй хъахъхъӕдта Хуссар Ирыстоны цымыдистӕ Турчы ӕмӕ-иу Хуссар Ирыстонмӕ арӕх ӕрцыд йӕ бинонтимӕ, хайад иста ирон адӕмы ӕппӕт съездты. Зындгонд ирон лӕг уыд Турчы, ӕрмӕст Турчы нӕ, фӕлӕ ӕддейӕ дӕр. Ирыстоны Цӕгаты Ирыстоны Хуссары алчидӕр зыдта. Мӕ рухсаг уӕд ныууагъта нӕ, фӕхъуыдис нуазы размӕ. Ӕмӕ махӕн уый у тынг стыр хъыгдзинад. Турчы ирон диаспорӕйы сӕргъ ныры рӕстӕджы лӕууы Хоситы Бурхан. Уый президентон ӕвзӕрстыты рӕстӕджы нӕ республикӕмӕ ӕрцыд куыд цӕстдарӕг, афтӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕн ӕхсызгон у Хуссар Ирыстоны Хъаныхъуаты Ремзийы ном сӕнусӕнгонд кӕй ӕрцыд, уый. Стыр бузныг уын зӕгъын, мӕнӕ ацы хъуыддаг дӕр Турчы адӕмӕн кӕй кад кӕнут ӕмӕ Ремзийы бинонтӕн куыд кад кӕнут, уымӕн йӕ ӕвдисӕн у ай. Хъаныхъуаты Ремзийы ном сӕнусон кӕныны хӕслӕвӕрд радта амӕй размӕ президент Бибылты Анатоли. На самом деле, можно сказать, выдающийся общественный деятель для нашего народа, для нашей республики. И давайте подумаем, как мы сможем увековечить его память, чтобы о нем знали, что он делал, как он помогал нашему народу. Хъаныхъуаты Ремзийы номыл сквер ис Путины уынгыл раздӕры универмагы бӕстыхайы бынаты. Сквер арӕзт ӕрцыд национ стилыл ӕмӕ ардӕм ӕрбацӕуы бирӕ адӕм. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ ацы аз куыстгонд ӕрцӕудзысты фылдӕр зӕххытӕ, банысан кодтой хъӕууон хӕдзарады министрады. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы районты ӕрӕвнӕлдтой уалдзыгон куыстытӕм ӕмӕ сын сӕ архайд бынаты федта нӕ исӕнгорд дӕр. Нӕ республикӕйы зӕхкусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой уалдзыгон хуымгӕнӕн тауыны куыстытӕм. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы аз зымӕджы фӕуарыд бирӕ мит ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн зӕхх донӕй бафсӕст. Быдырты ныртӕккӕ сӕйраджыдӕр тауынц хойрагон культурӕтӕ. Это озимая пшеница, яровые культуры, яровая пшеница, ячмень. И, в принципе, как только вот сейчас уже наступит потепление и погода будет устойчивой, нормальной, то думаю, что все работы будут проходить в обычном уже режиме. Уалдзыгӕнд тыд кӕм цӕуы, уыцы быдыртӕ бӕрӕг фӕфылдӕр сты ацӕугӕ азтимӕ абаргӕ. Хуымгонд ӕрцыдысты ахӕм зӕххытӕ, кӕцы нырыонг куыстгонд нӕ цыдысты. Около 2500 гектаров было как и в прошлом году обработано, но в прошлом году дополнительно из земель, которые уже на протяжении нескольких лет, ну, можно сказать, десятки лет не обрабатывались, в оборот ввели еще около 500 гектаров где-то. Уалдзыгон куыстытӕ ӕххӕст кӕнын ног ӕлхӕд хъӕууонхӕдзарадон техникӕ, хуымгӕнӕн куыстытӕ цӕмӕй тагъддӕр баконд ӕрцӕуой, уый тыххӕй хуым кӕнынц зӕронд техникӕйӕ дӕр, фӕлӕ уыдон арӕх фехӕлынц. Вся техника, которая находится на балансе министерства, то есть у ГУП «Ирагропромсервис», она практически на 90% на данный момент находится уже в готовом состоянии, в исправном состоянии. К работам она полностью готова, можно сказать так. Но из-за того, что она устарелая, износ у них большой, практически там, не знаю, по 10 лет, то, естественно, поломки это во время работы происходят. Что касается новой техники, которую мы приобрели в 2021 году, они все задействованы. Хъӕууон хӕдзарады министрад ацӕугӕ зӕхкусджытӕн баххуыс кодта тауинӕгтӕй ӕмӕ афтӕмӕй уыдон сӕ ӕркӕнгӕ тыллӕгӕй сӕхӕдӕг ӕрӕфтауц кодтой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг тауинӕгтӕ. Были представлены семенной материал, там ячмень яровой, кукуруза, семена картофеля. Вот семена картофеля мы в прошлом году распределили, и большую часть, практически 90% мы представили, передали Джавскому району. Кукурузу мы тоже распределили, в основном по Ленингорскому району и по Знаурскому району. Яровой ячмень мы распределили вот в нынешнем году под яровой сев. И около 20 арендаторов, фермеров, можно сказать так, руководителей фермерских хозяйств, они получили семенной материал. Ацы уалдзӕг ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы хӕдзарадтӕ байтаудзысты 3000 гектары бӕрц хуымзӕххытӕ. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Хорз фадӕттӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн медицинон реабилитацийы хицӕн хуызтӕ Абхазы хосгӕнӕндӕтты не мбӕстӕгтӕн уыдзысты ӕнӕаргъӕй. Уый тыххӕй нӕ дыууӕ бӕстӕты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадты министрӕдты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Нӕ бӕстӕмӕ Абхазы Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Эдуард Будба ӕрӕджыйы кусӕгон балцы фӕстиуӕгӕн не мбӕстӕгтӕн байгом сты ног фадӕттӕ, уӕлдайдӕр та Абхазы ӕнӕнизгӕнӕн уагдӕттӕй пайда кӕныны хъуыддаджы. Это детский реабилитационный центр для детей с ограниченными возможностями, находится он в городе Сухум. Также есть спортивный реабилитационный центр, который находится в городе Очамчира. Также реабилитационный центр для воинов-инвалидов войны находится в городе Гагра. И реабилитационный центр для пациентов, перенесших ковид, который находится в городе Ткварчал. Банысангонд медицинон реабилитацийы хуызтӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн уыдзысты ӕнӕаргъӕй. Ӕххуыс райсыны, афтӕ ма ӕнӕнизгӕнӕн уагдӕтты фӕдыл лӕмбынӕг информаци базоныны нысанӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Цоциты Алламӕ бахатын. Афтӕ ма ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сослан Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы бабӕрӕг кодта Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг не мбӕстӕгты, кӕцытӕн хос кӕнынц Бурденкайы номыл сӕйраг хӕстон клиникон госпиталы ӕмӕ Вишневский номыл ӕртыккӕгӕм централон хӕстон клиникон госпиталы. И хочу обратиться к населению Республики Южная Осетия. Если вас интересует какая-то информация о родственнике, принимавшем участие в военной операции на территории Украины и находящегося на лечении в одной из военно-медицинских организаций на территории Российской Федерации, пожалуйста, такую информацию можно получить, обратившись ко мне. Пожалуйста, обращайтесь, и данная информация вам будет предоставлена. Цоциты Фатима, Цоциты Марьяна, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон театралон фестиваль «Встречи в России» хайад райста нӕ паддзахадон драмон театры труппӕ дӕр. Аивадуарзджытӕ аргъгӕнӕг уыдысты спектакль «Къостайӕн». Артистты архайд сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ хорз тӕлмӕнтӕ кӕй ныууагъта, уымӕн ӕвдисӕн уыд сценӕмӕкӕсджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд. Санкт-Петербурджы уагъд ӕрцыд Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты ӕхсӕнадӕмон театралон фестиваль «Встречи в России». Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры труппа фестивалы равдыста спектакль «Къоста», кӕцыйӕн уыд стыр ӕнтыст. Спектакльмӕ кӕсджытӕ стыр цымыдисимӕ сымбӕлдысты зындгонд поэт, нывгӕнӕг, ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл спектаклыл. Ацы сывӕрд у 2009 азы ӕвӕрд цы спектакльтӕ ӕрцыд, уыдонӕй сӕ сӕйрагдӕртӕй сӕ иу. Спектаклы ӕвдыст ӕрцыд поэты царды иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджытӕй сӕ иу, кӕцыйы бындурӕн райста санкт-петербургаг режиссер Роман Габриа, ӕмӕ йӕ фылдӕр дзурӕг у, поэт Петербурджы куы уыд, уыцы рӕстӕгимӕ. Как мне кажется, насколько зритель внимательно слушал, смотрел, впитывал сюжет, мне кажется, что все-таки кому-то это должно быть близко, чтобы потом домой прийти и начать изучать этот вопрос, узнавать, кто такой Константин Иванович Хетагуров, да, то есть изучать этот вопрос. Вот, скорее такое просвещенческое начало несет наш спектакль, чем развлечение по вечерам в театре. Спектаклы сӕйраг хъайтар равдыст ӕрцыд йӕ царды хицӕн рӕстӕджыты, адӕмы барты сӕрыл тохгӕнгӕйӕ, Анна Поповайы уарзыны ӕмӕ Петербурджы рынчындоны куы уыд, ӕмӕ ма йӕ царды фӕстаг бонтӕ. Къостайы роль уыцы иу рӕстӕджы сыххӕст кодтой ӕртӕ артисты. Нӕ республикӕйы адӕмон артисттӕ Пӕрӕстаты Дмитрий ӕмӕ Гаглойты Эдуард, афтӕ ма Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Куымӕридтаты Батрадз. Фестиваль уагъд цӕуы ныр 24 азы, ӕмӕ ардӕм фӕхонынц Казахстан, Сомихстон, Беларус, Молдова, Хӕдбар Паддзахадты Цӕдис, Балти ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты театралон коллективты. Мы хотим дружить, мы хотим встречаться. И встречи всех театров СНГ, советского пространства, которые сегодня собрались здесь, они очень важны для всех нас. По-моему, все выше и выше поднимается планка этого фестиваля. Как, можно сказать, в театральном искусстве, так и, можно сказать, надгосударственном уровне. Фестиваль сыхгӕныны церемонийы Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театрӕн лӕвӕрд ӕрцыд диплом ӕмӕ Санкт-Петербурджы закъонадон ӕмбырды сӕрдары бузныджы фыстӕг. Театры труппӕйӕн балцы ацӕуынӕн баххуыс кодта Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад. Тедеты Роза Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ахӕм акциты руаджы сывӕллӕттӕ хуыздӕр зонгӕ кӕнынц космосы фӕдыл цымыдисон бӕрӕггӕнӕнтимӕ, стӕй сӕ хъомыл кӕнынц райгуырӕн бӕстӕмӕ патриотизмы ӕнкъарӕнтыл. Банысан ӕрцыд мадзалы организаторты ӕрдыгӕй. Дуадӕсӕм скъолайы дӕр уӕрӕхӕй банысан кодтой космонавтикӕйы бон. Иннӕ уазджытимӕ ардӕм хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Космонавтикӕйы бонмӕ 12-ӕм скъолайы уагъд ӕрцыдысты къорд мадзалы. У нас была программа, у нас план работы. Мы ее, естественно, совместно с Русским домом мы представили нашу программу, они нам оказали содействие в проведении вот этого мероприятия. И у нас было первенство по мини-футболу между классами. У нас были переходные кубки, которые мы вручали. У нас торжественное мероприятие было на стадионе. 2 дня у нас проходили вот эти футбольные матчи. А вчера у нас как раз прекрасная погода была. У нас вчера младшие классы с 1 по 4 класс. Вот перед школой у нас есть прекрасный асфальт, где они именно своей фантазией рисовали именно космос. И у нас было жюри, которые оценивали именно, кто наиболее богаче была у него фантазия. Естественно, мы всем детям вручили подарки, а наиболее отличившиеся первые пять мест, естественно, мы им дополнительно еще вручили особые подарки. Абон та скъоладзаутӕ хъазыдысты брейн-рингӕй ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой астрономийӕ. Цымыдисон хъӕзтытӕй хъазыдысты фӕндзӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕстӕм ахуыргӕнинӕгтӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Эти маленькие космонавты побывали в космосе еще до того, как первый человек в 1961 году совершил свой полет. Именно они прокладывали Гагарину дорогу. У кого фальстарт? У них. Минута. Кто были эти первые исследователи космоса? Белка и Стрелка. Сӕ бӕрӕгбон къаддӕр цымыдисон нӕ уыд райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр. Уыдон ерыс кодтой ныв кӕнынӕй ӕмӕ алыхуызон поделкӕтӕ аразынӕй космосы темӕйыл. Сывӕллӕттӕ алыхатт дӕр бӕрнон ахаст февдисынц алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ сыххӕст кӕнынмӕ, уымӕн ӕмӕ хуыздӕр куыстытӕ рарӕсугъд кӕндзысты скъолайы бӕстыхайы хъул. Махӕн скъоламӕ радтой задание космонавтикӕмӕ саразын подделкӕтӕ, мӕ сарӕзтон ракетӕ. Ам ме фсымӕрӕй та ӕз ма сарӕзтон ныв, снывджы кодтон планетӕтӕ ӕмӕ ракетӕ. Ахуыргӕнджытӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ ӕмӕ акцитӕ сывӕллӕтты зонгӕ кӕнынц космонавтты биографиимӕ, космосы фӕдыл цымыдисон бӕрӕггӕнӕнтимӕ, хъомыл сӕ кӕнынц райгуырӕн бӕстӕмӕ патриотизмы ӕнкъарӕнтыл. Космос басӕттыныл йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы адӕймӕгтӕн кад кӕнын ӕмӕ сӕ сӕрыстыр уӕвыныл. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 апрелы нӕ бӕстӕ боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни цасӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы иу градус уазал. Асӕст уыдзӕни Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы иу градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕни Скъуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй цыппар, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз, ӕхсӕвы иу градус уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕртӕ, ӕхсӕвы иу градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ цардуадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.